Mis Gorffennaf 1211 bu cyfarfod arwydd o cael iawn rhwng Tywysog y Wynedd a chynrychiolwyr y Brenin John. Enw'r tywysog oedd Llywelyn ap Iorwerth, neu Llywelyn Fawr. Mi gytunodd y brenin i gydnabod Llywelyn fel Tywysog Gwynedd a cafodd tylera heddwch rhwng y ddau ei harwyddo. Dyma'r tro cyntaf erioed i gytundeb ysgrifenedig gael ei wneud rhwng Tywysog Cymreig a choron Lloegr. Sut felly y daeth Llywelyn ap Iorwerth i gael ei adnabod fel Llywelyn Fawr? Yn sicr, llwyddodd i ennill mwy o rym nag unrhyw dywysog arall ers cyfnod y Normaniaid, ac fel diplomydd roedd yn fawr ei barch yn genedlaethol ac yn rhyngwladol. Roedd o'n llawn haeddu'r teitl Llywelyn Fawr. I lawar, Llywelyn oedd tywysog mwyaf Cymru'r Oesoedd Canol. Roedd ei deyrnasiad yn gyfuniad o arweiniad milwrol, pwyll diplomataidd a'i awydd i foderneiddio ei dywysogaeth. O ganlyniad, cafodd Llywelyn flynyddoedd o'r uchafiaeth yng Nghymru. Ganwyd Llywelyn tua 1173 mewn castell yn Dolwyddelan yn ŵyr i Owain Gwynedd. Roedd o'n filwr hyderus a chododd gestyll sydd i'w gweld hyd heddiw. Roedd o'n wleidydd medrus hefyd. Llwyddodd i briodi merch brenin Lloegr a chael mab ganddi, ond roedd ganddo fab hun anghyfreithlon hefyd, ac mi wnaeth hynny gymlethu pethau iddo maes o law. Gwladweinydd mawr. Ella y gwladweinydd mwyaf o'r holl tywysogion. Mae'n gwbl amlwg busneg mewn golwg, sef i fod yn ben ar yr holl arglwyddi Cymreig, troi i gynghreiried Cymreig yn ddilynwyr iddo fe, a troi o fod yn arweinydd i fod yn bennau. Ond cyn i Llywelyn ennill ei le fel tywysog, cafodd gyfnod hir o ymladd aelodau deulu ei hun. Rhywbeth digon cyffredin yn hanes Tywysogion Cymru. Bu'n ymladd yn erbyn ei berthnasa am dros ddegawd i benderfynu pwy oedd yn mynd i olynu ei daid Owain Gwynedd fel tywysog. Iorwerth Drwyndwn oedd tad Llywelyn, ond chafodd o am o'i gydnabod fel tywysog. Mae'r enw Drwyndwn yn awgrymu bod rhywbeth yn bod yna fe, hynny oedd rhaid i dywysog fod yn berffeth, ond ych chi'n cael brodyr a chymryd sydd yn ceisio hawlio'r dywysogaeth. Mae yna gyfnod digon hesb yn hanes Gwynedd o ferwolaeth Owain Gwynedd hyd at dyrchafiad Llywelyn Fawr. Erbyn y flwyddyn 1200, roedd gwrthwynebwyr Llywelyn unai wedi marw neu wedi ei halludio, ac roedd o wedi cadarnhau afal ar y dywysogaeth yng Ngwynedd uwch Conwy. Y flwyddyn wedyn, daeth Llywelyn i gytundeb ynglŷn â'i statws efo brenin Lloegr, y brenin John. A gorodd y cytundeb yma benod newydd yn hanes Llywelyn. Trwy dderbyn rheolaeth John, roedd o'n ceisio diogelu ei safle a chreu amgylchiadau ffafriol ar gyfer ei uchelgais fawr. Bwriad Llywelyn o dod yn bennaeth ar holl dywysogion ac arglwyddi Cymru. Golygai hynny bob pwrpas mai fo fyddai Tywysog Cymru. Be oedd Llywelyn yn awyddus i gael oedd cytundeb ffurfiol a brenin Lloegr oedd yn cydnabod ei statws yng Nghymru, nid fel Tywysog Cymru fel y cyfryw, ond fel pen arglwydd dros y Tywysogion ac arglwyddi Cymreig eraill. Amcan Llywelyn oedd cael yr holl dywysogion ac arglwyddi eraill i wneud gwrogaeth iddo fo. Wedyn, bydda Llywelyn yn ei gwrogaeth i frenin Lloegr ar ran yr holl dywysogion. Mewn geiriau eraill, bydda Llywelyn yn rhyw fath o dywysog Cymru. Trwy hyn, yn y tymor hir, byddai'n creu tywysogaeth Gymreig. Roedd perthynas Llywelyn a'r brenin John yn allweddol mwyn cyrraedd yr uchelgais yma, ac am 10 mlynedd fe elwodd Llywelyn yn fawr ar gefnogaeth y brenin. Enghraifft priododd hefo Siwan, merch anghyfreithlon John. Dyma arwydd clir o gefnogaeth y brenin.
a ffluan fawr yn het Llywelyn. Mae'r berthynas rhwng Llywelyn a'r brenin John yn braidd yn anodd i'w deall. Roedd John yn frenin allai brofi'n ormesol iawn. Ond rhywfod na'i gilydd, roedd e'n ddigon call i sylweddoli yr angen i sefydlogi pethau yng Ngwynedd. Mae'r rhaid deall i barodrwydd i roi i ferch yn wraig i Llywelyn yn y cefndir hwnnw. Roedd e'n ffordd arall o geisio sicrhau gafael ar Llywelyn. Roedd e'n tynnu Llywelyn i mewn i'r cylch brenhinol i ryw raddau. Ond buan iawn y penderfynodd John fod ei fab ynghyfraith o Wynedd yn dechrau dod yn rhy bwerus. Ac yn wir, dyna farn llawer o'r tywysogion Cymreig eraill hefyd. Mi ddaeth hynny i'r pen ym 1211. Mi ddaeth John y flwyddyn honno i Wynedd a byddin gref. Mi fethodd y tro cyntaf aeth yn ôl i swydd gair a dod â rhagor o filwyr i ymosod ar Wynedd. Nath o losgi tre Bangor, ac wrth gwrs roedd rhaid i Llywelyn dderbyn telerau caled iawn. Mi welodd Llywelyn ddarostyniad llwyr, a bu raid iddo anfon i wraig Siwan, merch y brenin, i ymhwedd ar ei thad i estyn ymodau hedwch i Llywelyn. Roedd y telera'n llym. Mewn dogfen a'i sêl bersonol arni, cyhoeddodd Llywelyn i fod wedi cael ei guro gan John. Cytunodd i roi tiroedd y berfeddwlad i'r brenin, ac i dalu teyrnged anferth o 10,000 o wartheg a 100 o geffyla. Ond roedd rhaid iddo roi mwy nag eiddo'n unig i'r brenin. Rhoddodd ei fab anghyfreithlon Gruffydd yn wystl i John. Ond hwn oedd unig fab Llywelyn, ac roedd yn rhoi i unig anedig fab ar y pryd yn wystl yn llawr brenin. A Llywelyn yn gorfod cydnabod petai'n marw heb etifedd gan Siwan a byddai'r deyrnas yn mynd yn llwyr i'r brenin John. Roedd hwn yn fygythiad i holl ddyfodol Gwynedd ei hun. Ddeng mlynedd ar ôl i gytundeb cyntaf o John felly, roedd Llywelyn wedi cymeriad cam mawr yn ei ôl, gan gael ei gyfyngu i Wynedd uwch Conwy. Roedd dyfodol ei dywysogaeth yn y fantol. Ond yn y pen draw, fe elwodd Llywelyn fwy o gael y brenin yn elyn iddo nag yn ffrind. Yn ei stiwdio Mhenarth, mae'r artist Iorwerth wedi dechrau ar y gwaith o bortreadu Llywelyn Fawr. Ar y gynfas fawr hyn, wy'n dod i Llywelyn ar gefn geffyl yn fach iawn fan hyn. Yn debyg iawn i'r sêl o dagau, ni'n gyfarwydd ar sêl. A wi moyn peintio hwnna'n fan iawn ac yn gyda rhywfaint o fanylion. Canolbwyntio ar holl bwer sydd gyda'r lliw oren goch hyn. Ar ôl curo Llywelyn mor ddidraffarth yn haf 1211, aeth y brenin John ati i godi sawl castell mwyn dangos yn glir i fod am dynhau afal ar Gymru. Cododd ac atgyfnerthodd gestyll fel rhyddlan, symbolau clir o'i fwriad. Wedi gweld y cestyll cadarn yma'n cael ei codi ar ei tiroedd, dechreuodd nifer o'r tywysogion ar arglwyddiodd wedi cefnogi John yn erbyn Llywelyn ail ystyried, a phenderfynu bod Llywelyn yn llai o fygythiad bellach iddyn nhw na John. O ganlyniad, cododd gwrthryfel mawr yng Nghymru dan arweiniad Llywelyn, a llwyddodd i ennill tiroedd y berfeddwlad yn ôl.
Roedd Llywelyn erbyn 1212 yn barod i wneud cynnig arall, ac hefyd, tua'r un amser, roedd wedi wneud rhyw fath o gytundeb a brenin Ffrainc, Philip yr Ail neu Philip Augustus. Ac roedd gyn John broblemau yn Lloegr hefyd, achos gath ei rybuddio gan Siwan bod yna gynllwyn gan farwniaid Lloegr. Naill ai ladd John yn ystod yr ymgyrch yng Nghymru, neu i adael iddo fo gael ei gipio gan y Cymru. Mi welodd Llywelyn ei gyfle yn sgil gwrthryfel y barwniaid ac ymunodd hefo nhw yn 1215 a gorfodi'r brenin i gyhoeddi'r Siarter Fawr, y Magna Carta. Roedd y siarter yn cynnwys cytundeb i roi tiroedd y Cymru yn ôl iddyn nhw, ac yn diddymu'r telera gafodd ei gosod ar Llywelyn ar ôl y gyrfa gafodd o 4 blynedd ynghynt. Ychydig fisoedd ar ôl arwyddo'r Magna Carta, arweiniodd y tywysog ymgyrch fawr i'r de-orllewin a chipio canolfanna brenhinol Aberteifi a Chaerfyrddin. Mewn cynulliad mawr yn Aberdyfi, mae'n byr debyg fod pob tywysog Cymreig wedi penlinio a thyngu llw o ffyddlondeb i'w harglwydd newydd. Yn y bon, mi wnaeth pob tywysog gyfamod unigol personol hefo Llywelyn a'i gydnabod yn ben arnyn nhw. Nawr beth sydd gyda ni fan hyn yw dim llai na'r llunio am y tro cyntaf erioed gyfansoddiad gwleidyddol cenedlaethol Gymreig. Mae'n golygu na bod na fframwaith gyfansoddiadol gyda ni'n dod i fodolaeth. Oherwydd beth sydd gyda ni drwy gydol y ganrif nawr yw dadl rhwng brenin Lloegr a Tywysog Gwynedd neu Tywysog Cymru am deyrngarwch ac yn arbennig gwrogaeth Tywysogion Cymru. Felly nid ymladd mewn rhyw fath o wrthryfel barhaus sydd gyda ni bellach, ond milwriaeth, gweithredu milwrol yn rhan o broses gwleidyddol penodol a hwnnw'n genedlaethol i natur. Yn yr un flwyddyn ar cyfarfod yn Aberdyfi yn 1216, daeth Harri'r Trydydd i'r orsedd, yn blentyn 9 mlwydd oed, ar farwolaeth ei dad, John. Ni greodd hynny ansefydlogrwydd mawr yn Lloegr. Erbyn i John farw a wrth i deyrnas Lloegr gael ei rhwygo gan ryfel cartra, roedd Llywelyn wedi hen atgyfodi'r grym roedd o wedi i'w golli pan gafodd ei guro gan John 5 mlynedd ynghynt. Roedd o gam y nes at wireddu uchelgais o fod yn dywysog Cymru. O ddechrau'r 3ydd ganrif ar 10 ymlaen, daeth hi'n amlwg mai Llywelyn oedd y tywysog mwyaf nerthol yng Nghymru. Llwyddodd i gynnal i rym am weddill ei oes. Sylfan ei bwer oedd ei reolaeth dros Wynedd, lle roedd ganddo gyfres o lysoedd a maer drefi, sef tref wrth ymyl y llys, lle roedd gweithwyr a chynheiliad y tywysog yn byw. Un o'r llysoedd oedd Llys Rhosir, yma ym Môn. Mae'r llys ar gyrion pentra Niwbwrch ar arfordir gorllewinol Ynys Môn mewn cae o'r enw Cae Llys. Mae yna llys yn bob un cwmwd bron a mae'r cwmwd ydy'r hen ardal gweinyddol yr teyrnas Gwynedd. A'r syniad ydy wrth gwrs yn y canol oesoedd, newedig yn Gwynedd lle oedd yna prin defnyddio arian yn yr economi yn y cychwyn. Oedden nhw'n symud o un canolfan i'r llall ac yn bita'r ffordd o amgylch y teyrnas. Yn aml iawn, maen nhw'n galw'r tir gyferbyn ar llys yn tir bwrdd oherwydd bod yn creu
bwyd i'r bwrdd y Tywysogion. Wedyn mae'r tystiolaeth yn dangos y Tywysogion yn symud o un llys i'r llall. Meddyliwch amdan y neuadd, faint o bywyd oedd yn y neuadd pan oedd y tywysog yn aros yn yr ardal, barddoniaeth, gwledda ac yn y blaen. Mae'r neuadd yma'n rhanna holl pwysig o'r llys yn y canol oesoedd. Rai blynyddoedd yn ôl, cafodd rhosir ei gloddio gan Neil Johnston a thîm o archeolegwyr. Hon oedd canolfan weinyddol Cwmwd Menai, a dyma'r unig lys Cymreig o'i fath i gael ei gloddio. Mae'r olion yn dangos union gynllun y llys. Pan oeddwn ni yma i gloddio am y tro gyntaf, symud y tywod i gyd, oeddwn ni hyd i olion llys cyfa o dan y tywod yma. A da ni ar hyn o bryd yn canol un o'r adeiladau. Yr neuadd ydy hwn, da chi'n gallu gweld y lle tân wrth yn ochr ni fama. Mae gennym ni wal o amgylch y safle hefyd. Mae gennym ni olion lle oedd nhw'n paratoi bwyd. Ond mlaen ni fan yma, mae gennym ni adeilad arall sef solar neu'r chamber block. Ond pan da chi ddim yn y wal o'n hamgylch ni, nid castell fydda fo, mae llys ydy hwn. Ia, mae yna wahaniaeth wrth gwrs. Mae castell di lleoli mewn safle strategol i amddiffyn y teyrnas. Llysoedd yn gweithio yn ffordd maen nhw'n gweithredu yr teyrnas. Mae yna 6 llys yn Ynys Môn, mae hwn yn un ohonyn nhw. A mae'r system yn draw wahanol. Mae gennych chi teogion yn byw yn y pentra gyfagos, yn gweithio ar tir y tywysog, yn paratoi bwyd ar be maen nhw'n galw tir bwrdd i'r llys. Felly petai yna ymysodiad, fysa nhw ddim wedi ceisio amddiffyn y safle yma, felly? Na, dydy'r safle yn un sa chi'n gallu'n amddiffyn, dweud y gwir. A'r traddodiad ydy yn Sir Fôn ydy bod nhw'n ffoi dros y dŵr i Eryri yn munud mae rhywun yn ymosod. Dyma ble cyhoeddodd Llywelyn siarter ar gyfer mynachlog Awstinaidd yn y seiriol. Mae ei nawdd i fynachlogydd Awstinaidd, y brodyr Llwydion, sef y Francisiaid, a sawl tŷ Sistersaidd, yn dangos fod Llywelyn, fel yr arglwydd Rhys o'i flaen, yn barod iawn i ddilyn ffasiynau crefyddol yr Oesoedd Canol. Oedd crefydd at ei gilydd yn allweddol, yn ganolog i fywyd yn yr Oesoedd Canol, ac oedd nawdd yn elfen o hynny. Bydde y Tywysogion, fel noddwyr eraill ar draws Ewrop i gyd, yn noddi mynachlogydd mwyn yn y lle cyntaf edrych ar ôl i wneud nhw. Trwy roi roddion i fynachlogydd, sef arian, tiroedd, eiddo ac yn o blaen. Bydde y Tywysogion yn disgwyl gweddio y cymuned crefyddol fel rhyw fath o dal yn ôl. A bydde gweddio y cymuned crefyddol wrth gwrs yn helpu enaid y Tywysogion wedi marwolaeth, sef bydde hynny'n lleihau cyfnod yr enaid yn y Purdan. Dyma syniad tu ôl, y syniad sylfaenol tu ôl noddi sefydliadau crefyddol yn yr Oesoedd Canol. Ond os oedd Llywelyn yn dyrchafu ei lygad tuag at Dduw, roedd o hefyd yn rhoi blaenoriaeth uchel i'r hyn oedd wrth ei draed, amddiffyn ei dywysogaeth. Rhwng tua 1220 a 1230, cododd gestyll cerrig ar raddfa llawer mwy na'r un tywysog Cymreig o'i flaen. Mai yma yng Nghastell Dolwyddelan y dywedir i Llywelyn gael ei eni, cafodd yr olion welir heddiw eu codi rhywbryd pan oedd Llywelyn yn ei 30au. Mi oedd cestyll yn bwysig am amryw o resymau. Un o'r resymau oedd reswm milwrol wrth gwrs, gadw garsiwn i warchod ag ati. Ond roedd ella bod yna reswm pwysicach hefyd. Roedd codi castell yn ddatganiad yno fo'i hun, yn ddatganiad o awdurdod. Mi ddigwyddodd hyn pan adeiladwyd Chastell y Bere, y Meirionydd, ac yn cadarnhau awdurdod Llywelyn Fawr yno. Cestyll Tywysogion Gwynedd yn wahanol iawn i cestyll Tywysogion Saesneg. Mae haneswyr a archeolegwyr Saesneg wedi edrych ar y cestyll Cymraeg a wedi dweud
bod nhw ddim mor dawnus, bod nhw ddim mor cynllunio yn amddiffynol yr un mor dda, ond mae hynna methu'r pwynt. Mae dylanwad y llys yn dylanwadu ar siap y castell. Pan da ni'n mynd i edrych ar rhywle fel Chastell y Bere, pethau sy'n neud y castell yn castell ydy'r tyrau uchel. Tasa chi'n cymryd y tyrau uchel allan, fysa jyst yn edrych fel llys, fel welwch chi'n llys osur. Y pethau bach sy'n neud Cestyll Gwynedd yn unigryw. Enghraifft, yn Chastell y Bere, be welwn ni ydy y cerlunwaith gwych ar y capel ac ar ystafelloedd preifat Llywelyn ap Iorwerth. Os awn ni i rhywle fel Cricieth, welwn ni dylanwad perthynas Llywelyn Fawr efo Ranulf Iarll Caer. Mae Ranulf wedi bod ar goesga, wedi dod nôl a wedi dod ar ryw giat porthdyn newydd sbon. Os da ni'n edrych ar rhywbeth fel Dobadan, da ni'n gwybod fod y tŵr crwn yn ystafelloedd preifat i Llywelyn Fawr wedi sefydlu ar siap tŵr Wakefield yn Tŵr Llundain. Rhywbeth soffistigedig iawn a ystafelloedd preifat Harri'r Trydydd. Fel yr arglwydd Rhys, roedd Llywelyn bob amser yn fodlon ceisio dysgu gwersi gan ei gymdogion ar y gorora ac yn Lloegr, mwyn ceisio moderneiddio ei dywysogaeth ar linella Saesnig ac Ewropeaidd. Ond prif uchelgais Llywelyn oedd sicrhau mai Gwynedd oedd yn teyrnasu dros weddill y Gymru Gymreig. Un o ganlyniadau'r uchelgais yma oedd fod Llywelyn wedi dechrau creu strwythura gwladwriaeth annibynnol. Enghraifft, roedd Gwynedd yn cael ei gweinyddu'n ganolog, ac roedd Llywelyn yn defnyddio sêl fawr a sêl bersonol ar ddogfennau. Felly erbyn i Harri'r Trydydd, yn 9 mlwydd oed, olynu ei dad John, roedd Llywelyn yn arweinydd pwerus wedi ennill grym drwy ei ymgyrchoedd milwrol. Fel Harry, roedd Llywelyn hefyd wedi dechrau yrfa filwrol pan yn fachgen ifanc. Yn ôl i brifarddau Llywarch ap Llywelyn ac yn ôl Gerallt Gymro hefyd, oedd e'n arwain byddinoedd pan oedd e'n 12 mlwydd oed. A mae'n rhyfedd i feddwl am blentyn ond dyw e mewn arfer. Mae'n bir debyg, mae ymladd go iawn o Llywelyn ap Iorwerth ar y pryd ac yn ifanc o'i oedran oherwydd 40 oedd yr oedran arferol. Byddwn ni'n meddwl bod e'n rhywbeth eithriadol ar y pryd. Oedd e'n rhywbeth oedd yn werth i gynnwys mewn cerdd, oedd e'n rhywbeth oedd yn werth i gynnwys mewn llyfr yn disgrifio'r os. Mae'n amlwg fod Llywelyn wedi elwa ar ei brofiad milwrol cynnar, ac roedd llawer am ei weld yn troi y reolaeth filwrol yn dywysogaeth Gymreig. Ond os oedd am gadw ei statws, roedd rhaid iddo gael sêl bendith coron Lloegr. Cafodd Llywelyn ddim mor hyn oedd e'n i geisio, sef cael brenin Lloegr i gydnabod y sefyllfa roedd Tywysogion Cymru wedi creu ar y cyd a'i gilydd. Mi gydnabyddodd y brenin bod Llywelyn yn wr nerthol yng Nghymru, ond mi fynnodd y brenin bod arglwyddi Cymru yn dal i wneud i gwrogaeth yn uniongyrchol i frenin Lloegr. Felly roedd Llywelyn wedi methu a cael yr ymrwymiad hwn i'r cyfansoddiad newydd yng Nghymru. Roedd Llywelyn yn benderfynol a gadarnhau mai fo oedd arweinydd y Tywysogion ac arglwyddi Cymreig eraill. Arwydd clir o hyn oedd ei benderfyniad i newid ei deitl swyddogol. Ar ddechrau yrfa, roedd yn cael ei adnabod fel Tywysog Gogledd Cymru yn ei lythyra a'i siarteri. Yn ddiweddarach, mabwysiadodd y teitl mwy mawreddog, Tywysog Aberffraw ac Arglwydd Eryri.
Roedd arwyddocâd symbolaidd amlwg i'r newid. Roedd mytholeg gwleidyddol Cymru yn mynnu fod Aberffraw, prif lys Gwynedd, yn rheoli tywysogion eraill Cymru. Yn ôl y llyfrau cyfraith gafodd ei sgwennu yng Ngwynedd yn oes Llywelyn, roedd rhaid i frenhinoedd eraill Cymru roi aur i frenin Aberffraw, a brenin Aberffraw ac ef yn unig yn talu mewn aur i frenin Llundain. Neges y teitl newydd felly oedd bod Llywelyn yn dywysog Cymru, ac mae ef oedd yn cynrychioli'r holl dywysogion Cymreig eraill ger bron brenin Lloegr. Yn ei gerdd o foliant i Llywelyn, dywedodd Dafydd Benfras fod Duw ei hun yn amddiffyn y tywysog. Dyn yn fyw mi faidd ei dreisiaw, Duw fry am frenin Aberffraw. Roedd mabwysiadu'r teitl yma, Tywysog y Berffraw, felly yn golygu bod Llywelyn yn herio'r brenin ac yn mynnu iddo'i hun yng Nghymru y safle oedd yn nod ganddo. Nawr, mae Llywelyn yn mynd yn ei flaen gyda'r proses yma o mosod, ond y cyfan roedd y brenin yn barod i ildio oedd cadoediad. A mae yna wahaniaeth y byd rhwng oedi rhyfel a sicrhau heddwch llawn, ac mi aeth Llywelyn i'w fedd heb sicrhau y cytundeb hanfodol hwnnw. Pe byddai Llywelyn wedi cael cytundeb heddwch llawn, yna mae'n bosib y bydda fo wedi cael ei gydnabod fel tywysog Cymru. Ond doedd y brenin ddim yn fodlon symud o un egwyddor bwysig. Mae goron Lloegr a nid tywysog Gwynedd roedd y tywysogion Cymreig yn talu gwrogaeth. Felly fod Harry wedi derbyn teitl newydd Llywelyn, doedd o ddim am dderbyn ei ystyr symbolaidd. Ym mis Mai 1230, casglodd torf o bron i 1,000 o bobl ynghyd yng Nghrogen ger y Bala. Roedden nhw wedi teithio yma i wylio crogi William de Breose, arglwydd Brycheiniog a Buellt. Roedd o wedi cael ei ddedfrydu farwolaeth ar ôl i Llywelyn ddarganfod William yn y gwely hefo'i wraig Siwan. Gwilym Brewis ydy'r enw sy'n cael ei ddefnyddio gan Saunders Lewis yn ei ddrama Siwan, sef fersiwn Gymraeg o'r William de Breose Normanaidd. Roedd William a Siwan wedi dod i adnabod ei gilydd ar ôl i'r arglwydd ifanc gael ei ddal a'i garcharu gan Llywelyn ar ôl brwydr yn ardal Ceri ger y dre newydd 2 flynedd ynghynt. Ond yn sgil y garwriaeth rhwng William a Siwan, roedd Llywelyn yn credu nad oedd ganddo unrhyw ddewis ond i ddedfrydu de Breose i farwolaeth a charcharu Siwan. Fod cynlluniau ar y gweill i Isabella, merch William de Breose, briodi Dafydd mab Llywelyn, roedd y sarhad a'r brad yn fwy nag y gellid i ddioddef. Mae'n arwyddocaol nad oedd Harry'r trydydd wedi ymyrryd yn y saga yma o gwbl fod de Breose yn un o'i arglwyddi, sy'n awgrymu fod yn credu fod gan Llywelyn hawl i weithredu fel y gwnaeth. Ond roedd gan Harry ei hun resymau gwleidyddol da dros gael gwarad ar William de Breose hefyd. Roedd yn fodloni gelynion teulu Breose yn ne Cymru rai o gyngheiriad Llywelyn. Hefyd, roedd yn sicrhau bod etifeddiaeth Breose yn cael ei rhannu rhwng ei ferched. Un ohonyn nhw, wrth gwrs, yn mynd i briodi mab Llywelyn, a felly roedd tiriogaeth Buellt er enghraifft yn mynd i ddod i ddwylo llinach Gwynedd. Felly mae'n hawdd deall hynny. Priodas wleidyddol o ddyruniad rhwng Llywelyn a Siwan. Yn ddrama Saunders Lewis, mae'r gwahaniaeth rhwng perthynas Llywelyn a Siwan a William de Breose a Siwan yn cael ei bwysleisio. Be wythos nhw di'n daddalu? Sut mae Saunders Lewis yn portreadu'r berthynas tair chongol yma rhwng Llywelyn, Siwan a Gwilym Brewis? Yn y ffordd bydde rhywun yn dychmygu a dweud y gwir. Mae gen ti ddyn ifanc deniadol bywiog, mae gen ti hen ddyn dros 50 yn leidydd canol oed fel mae'n disgrifio hynny, a menyw hardd deniadol ar fi'n troi i ganol oed i hunan yn y canol. Ac mae 3 cymeriad mewn modd i gyd yn ymateb i'r elfennau o unigedd neu
gwacter sydd i Saunders Lewis yng nghanol bod dyn heb ddiw. Caiwch i geg o filwyr. Yn rhywbeth mae'r tri cymeriad yn ei ffyrdd gwahanol yn brwydro yn erbyn. Gwylym trwy roi pob peth ar siawns, ar hap, ar gariad, ag Llywelyn, wrth gwrs, drwy greu deyrnas, gwlad, a Siwan yn trio rhywsut neu gilydd ffeindio ei ffordd rhwng y ddau. Cymerwch chi thai. A'i chlai llofft y tŵr. Os oedd yr helyntion priodasol yma'n brawf pellach o awdurdod Llywelyn, maen nhw hefyd yn dangos cymaint oedd y briodas efo Siwan yn ei olygu iddo. Erbyn Mai 1230, roedd y ddau wedi bod yn briod ers 5 mlynedd ar 20. Wrth wraidd pwysigrwydd Siwan oedd ei thras. Fel merch y brenin John, roedd Llywelyn wedi priodi mewn i un o brif deuluoedd brenhinol Ewrop. Mae'n lot haws dangos bod na gymhellion gwleidyddol nag unrhyw elfen bersonol, ond mae hynny yn aml yn wir yn yr oesoedd canol. Dwi ddim yn golygu nad oedd na elfen bersonol, ond mae'n bosib bod hynny wedi datblygu gydag amser yn hytrach na bod yna o'r lle cyntaf. Felly, does dim tystiolaeth i ddweud p'un cariad oedd y peth pwysica. Dwi'n meddwl yna na dim taw ceisio mantes wleidyddol o'i Llywelyn. Beth sy'n ddiddorol yw'r ffaith bod Siwan, ei bod wedi charcharu am ryw flwyddyn, wedi dod yn ôl i'r llys a wedi hadfer i'w safle blaenorol. Ac rwy'n credu bod Llywelyn wedi buddsoddi llawer yn ei berthynas a Siwan. I gadarnhau pa mor bwysig oedd Siwan, cyhoeddodd Llywelyn gyfraith yn gwahardd unrhyw fab anghyfreithlon rhag olynu ei dad. A'r rheswm am hynny oedd ceisio sicrhau mai ei olynydd fyddai Dafydd ei fab efo Siwan ac nid Gruffydd ei fab hun ond anghyfreithlon. Cafodd y ddeddf ei chadarnhau gan y pab a'r goron a threfnwyd bod genedigaeth anghyfreithlon Siwan ei hun yn cael ei chyfreithloni gan y pab. Mae'n amlwg fod Llywelyn yn bragmatydd. Roedd o'n gwbl barod i fanteisio'r gyfraith yr eglwys a chyfraith Lloegr mwyn sefydlu Dafydd yn olynydd iddo. Roedd hyn yn arwydd hefyd ei fod yn barod i edrych tu hwnt i Wynedd a Chymru mwyn cryfhau linach a chreu tywysogaeth Gymreig. Yn sicr, cafodd ei ddylanwadu gan y byd eingl Ffrengig. Credir mai Ffrangeg oedd mamiaeth Siwan ei bod mae'n burdebig wedi dysgu Cymraeg. Nad oes prawf pendant ar gael, mae posibilrwydd mai Ffrangeg oedd iaith llys Llywelyn, fel llys y brenin yn Llundain. Ac mae rhai o reola neu ddillia'r llys yn y cyfnod yma yn adlewyrchu statws Siwan o fewn y sefydliad hwnnw. Mewn un llyfr cyfraith o'r enw Llyfr Iorwerth, mae yna dipyn mwy o sylw yn cael ei roi i'r frenhines. Ac ella mae dan ddylanwad Siwan mae hyn, gan ei fod o'n lyfr cyfraith o Wynedd ac o gyfnod uchaffiaeth Llywelyn Fawr. Yn y llyfrau cyfraith eraill, mae hi'n cael 4 swyddog i weini arni hi. Ond yn Llyfr Iorwerth, mae'r rhif yma wedi cael ei ddyblu i 8. Yn ychwanegol, mae hi'n cael canhwyllydd, drysor ystafell, porthor ystafell a pen gwastrawd. Mae'n bosib bod rai o'r geiriau benthyg o'r Ffrangeg sydd wedi dod mewn i'r llyfrau cyfraith er enghraifft gyfansoddwyd y pryd hynny yn ddyledus iddi hi a'i gosgordd. Ac hefyd roedd rhai o'r Cymru mwy traddodiadol i bryd braidd yn ddrwg dybys ohoni o bosib, ac mae yna rai sy'n dadle bod nhw braidd anfodlon ar rôl flaenllaw Siwan, sydd wrth gwrs yn ei tro yn awgrymu bod hi'n reit ddylanwadol.
mi oedd hi yn cymryd rhan fel diplomydd ac yn ymgynghorydd i'w gŵr. Wedyn ella bod hyn yn adwaith i'w rôl actif hi yn llys i gŵr gan y gwir cyfraith. Ella nad oedden nhw'n licio hyn gan ei bod hi'n Saesnes a'i bod hi wedi cael perthynas efo Gwilym Brewis. Eto, mor bwysig oedd safle Siwan fel mam Dafydd yr etifedd, nid tegan mewn gêm rhwng teuluoedd brenhinol oedd hi. Yn hytrach, dyma wraig oedd yn gweithredu ar y llwyfan cyhoeddus fel cynghorydd a diplomydd, ac mae'n deg dweud fod Llywelyn dibynnu ar Siwan yn wleidyddol yn ogystal ag yn emosiynol. Mae'n ddiddorol iawn ar ddiwedd y teyrnasiad, mae Siwan yn cael ei galw wrth deitl newydd, sef Arglwyddes Cymru. Nawr, doedd Llywelyn eriod wedi alw hunan yn dywysog neu'n arglwydd Cymru. Roedd yn defnyddio rhyw deitl mawreddog, sôn amdano ei hun fel Tywysog y Berffro ac Arglwydd Eryri. Ond mae'n ddiddorol bod ei wraig, serch hynny, wedi cael ei galw yn Arglwyddes Cymru yn y blynyddoedd ola ar ôl iddi gael ei rhyddhau. Tra'r blaen, cyn hynny, dim ond Arglwyddes Gogledd Cymru yw hi yn y dogfennau. Felly mae'n cael ei defnyddio mewn ffordd i ddyrchafu statws Llywelyn, dwi'n meddwl, a mae yna rhyw eirin un fan hyn, taw merch brenin Lloegr sy'n mynegu dyheuadau gwleidyddol Llywelyn orau erbyn diwedd ei dernasiad. Iddi gael ei charcharu gan ei gŵr am ei brad gyda Gwilym Brewis, yn ystod ei blynyddoedd olaf, aeth Siwan ati ail-afal yn ei dyletswydda fel diplomydd ar ran Llywelyn. A phan fuodd ei farw yn Abergwyn Gregyn, un o brif lysoedd Llywelyn, trefnodd ei bod yn cael ei chladdu yr ochr draw i Afon Menai, yn Llanfaes. Mae'n arwyddocaol, dwi'n meddwl, bod Llywelyn wedi penderfynu ar ôl i Siwan farw i bod hi'n mynd i gael ei chladdu ar Ynys Môn yn Llanfaes, yn mynwent tir brodyr Llwydion y Franciscaid, oedd e wedi ei sefydlu cof amdani hi. A dwi'n meddwl bod y weithred honno yn dangos bod Llywelyn wedi caru Siwan a wedi ei pharchu hi hyd y diwedd. Ac mae hynny'n rhyw fath o ddiweddglo addas, dwi'n meddwl, i'r berthynas hirhoedlog rhwng Llywelyn a'i wraig. Roedd Siwan yn gymeriad cymleth, yn ifanc iawn pan briododd i Llywelyn, yn cael perthynas y tu allan i'w phrodas, ond yn cael maddeuant, ac erbyn diwedd ei hoes yn gynghorydd amrysiadwy i'w gŵr. Ond yn bwysicach na dim efallai, hi oedd mam Dafydd, y mab y dewisodd Llywelyn i'w olynu. Dros gyfnod o 20 mlynedd, gwnaeth Llywelyn ei ora glas i geisio sicrhau mae Dafydd, ei fab hefo Siwan, fyddai'n ei olynu. A dyna ddigwyddodd. Ond chafodd Dafydd ddim bod yn dywysog yn hir iawn, rhyw 6 mlynedd yn unig. Iddo gael ei gydnabod gan y brenin fel olynydd Llywelyn, roedd yn rhaid iddo wynebu sawl her cyn dod yn agos at ail-greu awdurdod eang ei dad. Yn Hydref 1238, cafodd cynulliad mawr ei gynnal ym mynachlog Ystrad Fflur. Yno, aeth y Tywysogion ac arglwyddi Cymreig eraill ar ei glinia i dyngu llw o ffyddlondeb i Dafydd. Roedd hon yn ymgais fwriadol gan Llywelyn i hybu achos Dafydd ar draul ei hanner brawd hun, Gruffydd. Mae'n byr debyg mae ymddeoliad Llywelyn oedd yr achlysur, ac ella arwisgo Dafydd fel y tywysog newydd. Mae archeolegwyr o Brifysgol Llambed wedi darganfod porth mewnol o Batystrad Fflur.
rhyw 200 llath o'r bwa enwog sydd i'w weld o hyd ar y safle. Drwy'r porth hwn y byddai'r holl dywysogion wedi cyrraedd cyn rhoi teyrnged i Dafydd. Be welwn ni'n fan hyn ydy porth mewnol y bati Ystrad Fflir. Dwi'n eistedd ar llinell o wal y porth mewnol. Mae'r ffordd yr ochr yma, mae yna gopls yn y pen draw. Fysa'n braf meddwl bod Llywelyn Fawr wedi dod â Dafydd ei fab o yma i abati Ystrad Fflir i ddangos i'r tywysogion eraill pwy fysa y tywysog nesaf yng Nghymru ar ei ôl o. A da ni'n gwybod dyma lle ddoth o a fod wedi cerdded trwy, neu wedi dod ar geffil trwy'r giat yn fan hyn i ddangos i'r tywysogion pwy oedd y dyn pwerus nesaf yn yr ardal yma. Ond y munud mae'r brenin wedi clywed am hyn, mae wedi sgwennu at bob un arglwydd Cymreig a wedi dweud wrtho fo i beidio wneud gorogaeth. Fysa hyn yn creu cynsail peryglus o safbwynt y brenin. Fod y brenin Harry yn gwrthwynebu statws Dafydd, mi anwybyddodd Dafydd hynny a cheisio gwanhau ei frawd Gruffydd ymhellach. Ond roedd Gruffydd yn dal i fod yn fygythiad. Pan fydd farw Llywelyn yn 1240, gweithredodd Dafydd yn gyflym i sicrhau mai oedd yr olynydd. Cyn 5 wythnos, roedd Dafydd wedi ymddangos ger bron brenin Lloegr yng Nghaerloyw. A mae rhaid gofyn beth oedd y bris. Gobaith Dafydd, mae'n siŵr, oedd y byddai'n cael ei gydnabod. Fel olynydd Llywelyn yn oruchafiaeth Lydan, ond nid felly y bu. Gan fod y gefnogaeth i Gruffydd a'r gynnydd yng Ngwynedd, roedd o'n parhau fod yn fygythiad i Dafydd. Yn ei wendid, bydd rhaid i Dafydd gytuno fo'r brenin, mae yng Ngwynedd yn unig y byddai'n olynu ei dad. Yn ddiweddarach, carcharodd Dafydd ei frawd yng Nghastell Criciath. Heriodd y brenin a lansiodd Harry ymgyrch fawr yn ei erbyn. Ond nid Saeson yn unig oedd yn rhengoedd y brenin. Cafodd Harry gefnogaeth nifer o'r tywysogion Cymreig eraill, oedd yn ofni uchelgais Dafydd. Roedden nhw hefyd yn cydymdeimlo hefo sefyllfa Gruffydd, ac yn teimlo mai oedd y gwir etifedd. Ac yr oedd Gruffydd wrth gwrs yn wr sur erbyn hynny, oherwydd nad oedd o wedi cael yr olyniaeth hynny, ar un ystyr fod i Gordon Brown, yr oesoedd canol, y gŵr oedd wrth gwrs yn rhagwyddol wrthodedig fel arweinydd. Mewn cyfarfod mawr ar lannau Afon Elwy ger Llanelwy, mewn lle o'r enw Gwerneigron, cafodd Dafydd ei orfodi i ildio unwaith yn rhagor i'r brenin. Mae'n gofod gwrando eto ar o'i sel wrth ddogfen sy'n dweud eto mae eiddo'r brenin yw gwrogaeth arglwyddi Cymru. Ac mae'n gofod trosglwyddo Gruffydd i ofal y brenin. Cafodd Gruffydd ei symud o Griciath a'i garcharu yn nhŵr Llundain. Roedd Harry'n gwybod yn dda na fyddai Dafydd byth yn meiddio cicio'n erbyn y tresi. Wedi'r cyfan, gallai'r brenin ryddhau Gruffydd unrhyw bryd i roi rhwydd hynt i hwnnw gael hawlio grym yng Ngwynedd. Ond y bygythiad yma, doedd Dafydd ddim yn hollol ufudd chwaith. Gwrthododd deithio i Llundain pan gafodd o'r chymyn i fynd yno i ateb cyhyddiadau i fod wedi torri heddwch y brenin. Dywedodd ei fod yn dioddef o salwch oedd wedi peri iddo golli gwallt ei ben, ewinedd ei fysedd a bodiau draed. Yn ystod y cyfnod yma, roedd dadla mysg y beirdd ynglŷn â phwy oedd yr olynydd teilwng, Gruffydd neu Dafydd, ac mae traddodiad wedi codi mai dychan y beirdd fy'n gyfrifol am salwch Dafydd. Roedd yna gred gyffredin fod dychan yn gallu niweidio pobl, a'i fod o hyd yn oed yn gallu lladd pobl. A mae hi'n gwbl ddichonadwy yng nghyd-destun gwleidyddol dechrau'r 40au, y rhwygiadau dwfn oedd yng Ngwynedd rhwng Dafydd ar y naill llaw a rhai o wirhyddion amlycaf y deyrnas, rhai o gefnogwyr Gruffydd ar y llaw arall. Mae hi'n gwbl ddichonadwy y byddai'r beirdd wedi defnyddio yr opsiwn niwclear barddol yma. Os oedd y beirdd wedi ei ddychanu o,
Wel, mi fydda'r salwch yna mewn gwirionedd wedi rhoi rhyw fath o gadarnhad iddyn nhw fod y dychan wedi effeithio arno. Heddiw, mae'n byr debyg y byddai cyflwr Dafydd yn cael ei briodoli i stres neu straen. Efallai fod y cyfuniad o olynu ei dad, ymladd efo'i frawd a chael ei ddychanu gan y beirdd wedi bod yn ormod iddo. Beth bynnag am hynny, newidiodd y sefyllfa'n llwyr ar ddydd Gwyl Dewi 1244, pan ddisgynnodd Gruffydd i'w farwolaeth wrth geisio dianc o dŵr Llundain a'r raff o ddillad gwely wedi clymu'n ei gilydd. Bellach, roedd gafel y brenin dros Dafydd wedi cael ei ddiddymu. Roedd Dafydd yn wr annibynnol iawn ei farn a phenderfynodd fynd gam ymhellach na'i dad a mabwysiadu teitl newydd, sef dim llai na Tywysog Cymru. Doedd neb wedi defnyddio'r teitl yma ers dyddiau Owain Gwynedd 70 o flynyddoedd ynghynt, dim hyd yn oed ei dad. Ond chafodd Dafydd mor cyfle i fwynhau ei deitl newydd yn hir iawn. Yn fuan wedyn, roedd Dafydd wedi marw, o'i salwch o bosib, yn ddyn ifanc tua 10 ar 20 oed ac yn ddi-blant. Cafodd ei gladdu gyda'i dad yn abatu Aberconwy, lle saif eglwys Conwy heddiw. Gan nad oedd ganddo etifedd, mae'n ironig mai mab i'r Gruffydd gafodd ei wrthod fyddai'n etifeddu teitl Tywysog Cymru, sef Llywelyn ap Gruffydd, y lliw olaf. Ar ôl i farwolaeth, fe aeth y bardd Dafydd Benfras ati i lunio marnad urddasol a dwys iddo. Ac mae'r farnad honno falle yn dangos i ni pethau mor gyfnewidiol oedd teyrngarwch yn yr Oesoedd Canol. Mae hi'n ymddangos ychydig flynyddoedd yn gynharach, rhyw 4 i 5 mlynedd cyn fo ganu'r farnad, fod Dafydd Benfras yn wrthwynebydd i Dafydd ap Llywelyn. Ond wrth gwrs, yn sgil i farwolaeth, mi oedd rhwygiadau'r gorffennol wedi ei anghofio mewn gwirionedd. Mae helbulon teyrnasiad byr Dafydd wrth olynu Llywelyn yn dangos mor fregus o awdurdod ei dad. Mae arch garreg Llywelyn i'w gweld heddiw yn eglwys Llanrwst. Bellach mae haneswyr yn gallu gweld nad oedd gan y tywysog unrhyw fwriad i uno Cymru'n wladwriaeth. Yn ytrach, roedd yn well ganddo reoli ffederasiwn y dywysogaetha, efo tywysogion unigol yn talu gwrogaeth iddo fo. Un o fethiannau mawr Llywelyn oedd methu ag ennill cydnabyddiaeth ffurfiol o'i safle fel Tywysog Cymru. Ac oherwydd hynny, bu'n rhaid i Dafydd ei fab geisio adfer ei safle fel tywysog. Eto i gyd, mae nifer yn credu fod Llywelyn yn llawn heiddi'r teitl Llywelyn Fawr. Gwladweinydd mawr, ella y gwladweinydd mwyaf o'r holl tywysogion. Swn i yn awgrymu, doedd ddim cystal milwr a Llywelyn ap Gruffydd. Erbyn hyn, yr unig pŵer gwleidyddol o bwys yng Nghymru oedd Gwynedd. A dyna gamp Llywelyn Fawr, dwi'n meddwl. Cyrhaeddodd teulu Tywysogion Gwynedd yr uchelfanna yn ystod teyrnasiad Llywelyn. Ond mae'n drawiadol mai Dafydd, y mab hanner Ffrengig, oedd y cyntaf y dywysogion y 3edd ganrif ar 10 i alw ei hun yn Dywysog Cymru. Ac mae'n rhaid i ni gofio mai mab y Gruffydd gafodd ei wrthod, Llywelyn ap Gruffydd neu Llywelyn ein lliw olaf, byddai'n llwyddo i wneud y teitl o Dywysog Cymru yn fwy o reality gwleidyddol nag erioed o'r blaen.